Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Оконникова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Эшезлы луло кузьым. Балезино ёросысь Кестым гуртысь нылкышно кыкто вордӥськем нылпиосыз пӧлысь одӥгзэ Кировын улӥсь эшезлы сётӥз нокыӵе ужкагазъёстэк. Глазкарын поисковикъёслэн «Новый факел» нимо отрядзы ужа. Трос аръёс ӵоже ини отын бырем солдатъёсты утчало, кылем арбериоссэс люкало. Удмурт классик берытскиз улосчиосыз доры. Ува ёросын удмурт гожъяськисьлы Пётр Блиновлы синпелет усьтӥськиз. Сое интыязы писательлэн вордскем гуртаз, Пекшуре. Удмурт делегация Белоруссие дасяське. Туннэ элькун кивалтэтлэн тӧроез Виктор Савельев солы дасяськон ужпумъёслы сӥзем кенешон ортчытӥз. Ужрадэ пыриськизы Белоруссиен экономикая кусыпъёс возись бадӟым предприятиослэн кивалтӥсьёссы. Белоруссиен вузбергатонлэн бадӟалаез миын 50 миллион доллар пала луиз. Кунгож сьӧры тросгес вузамын кортъёс но соослэсь вузъёс, машинаос лэсьтон ёзъёс. Элькунамы ваемын машинаос лэсьтон ёзъёс, сиён-юонъёс. Белоруссие удмурт делегация мыноз тулыспал толэзе. Делегациен кивалтоз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв. Россиын кризисэн алонъя план дасяське. Туннэ кивалтэтлэн тӧроез Дмитрий Медведев солэсь ӵектоссэ Кун Думаысь «Единая Россия» фракцилэн но куд-ог комитетъёслэн кивалтӥсьёсынызы эскериз. Азьмуртлэн Владимир Путинлэн косэмезъя, та выллем ужкагазъёссэс дасяны кулэ улосъёс но. Дыр 15-тӥ тулыспалозь сётэмын. Ужкагаз огъя экономикаез азинтон но мерлыко удысэз огсыр возён вылысь дасямын. Соя 2015-тӥ, 16-тӥ аръёслы пӧртэм удысъёсъя ужпумъёс быдэстыны пуктэмын. Кылсярысь, бюджетлэсь расход люкетсэ 10 процентлы кулэстыны. Кык но солэсь тросгес нылпи ваем понна висъяськись коньдонлэсь ог люкетсэ висъяны, агропром огъетэз азинтонлы ватсаса 50 миллиард манет коньдон висъяны но мукет ужрадъёс чакламын. Ваньмыз со ужъя рынокын югдурез, дунъёсты огсыр возьыны юрттоз, лыдъяло ӧнерчиос. Эшезлы луло кузьым. Балезино ёросысь Кестым гуртысь нылкышно кыкто вордӥськем нылпиосыз пӧлысь одӥгзэ Кировын улӥсь эшезлы сётӥз. Опека ёзъёсын юнматэм нокыӵе ужкагазъёс дасямын ӧй вал. Гуртын соку ик вераськыны кутскизы, нылпиез вузазы шуыса. Учырез эскерыны вуылӥзы милям ӵош ужась эшъёсмы. Балезино ёрос, Кестым гурт. Та пичи юртын трос нылпиё семья улэ. Алигес корказы выль улӥсь вуиз, вож нуны. Анаез сое Глазкарысь роддомын куатетӥ толшоре вайиз. Екатериналэн кыкто нылъёсыз вордӥськизы. Роддомысь потэм бераз одӥгзэ нылзэ Кирове нуизы. Гуртаз Екатерина одӥг пиналэн берытскиз. Хотела делать типа аборт, когда поехала там, в Киров. Мне девчонка знакомая сказала: «Не делай, типа, аборт», ну, квартирантка, как бы, у меня на квартире, как у нас живёт. «Не делай, типа, аборт, я возьму ребёнка, типа, одного». Мы думали сперва один, а потом оказалось, пошла на УЗИ, оказалось, уже большой срок, двое. И куда? Аборт не делать, не сделаешь. Екатериналэн верамезъя, кыкетӥ нылыз умой киосы сюриз. Семья трос аръёс ӵоже ини Кировысь квартираязы улэ. 17 аресъем нылзы вань. Асьсэос нылпи вордыны уг ни быгато. Тазьы пиналлы умойгес луоз, малпаз Екатерина. Аслаз солэн вить нылпиосыз ни, таиз нылыз куатетӥез. Уло куанер, картэз ӧвӧл. Юрттӥське песянайзы. Пенсиез сиён-юонлы кошке. Озьы ке но нылпиез мукет адямилы сётэмзы сярысь нокыӵе кулэ луись ужкагазъёс дасямын ӧй вал. Соос борды али гинэ басьтӥськизы. Гуртын соку ик супыльтонъёс, вераськонъёс кутскизы. Кин ке вера, нылпиез вузазы шуыса, со понна 30 сюрс манет басьтӥзы. Со шонертэм, шуэ нылкышно. 30 сюрс — пинал вордэм понна сётэм коньдон. Сое басьтыса, Екатерина Балезиное ветлӥз, пиналъёсызлы дӥськут басьяз. Мы ребят никого не продали, ничего, всё равно. Что быть? А говорю, болтают, что мы ребёнка продали, всякое, это, даже сыны сказали: «Я чё, буду продавать ребёнка, зачем? Вот как будто бы уже ребёнка продали, на широкой ногу живём». Ну где мы широкой ногой живём? На чего? На свои, сколько пенсию получаем, сколько ещё, вот и на питание всё уходит. И на ребят одеваем ещё. Муниципал кылдытэтын но бадӟым юрттэт сётыны уг быгато. Семьялэн пропискаез Кировын. Озьы ке но пиналъёсыз Балезино ёросысь школае но садике ветло. Бадӟымезлэн спортын вормонъёсыз вань ни, медальёсыз но. Соосты трос нылпиё семьяен лыдъяло. Выль арлы кузьымъёс сётъяло, дунтэк санаториосы лэзьяло. Екатериналэн верамезъя, вань ужкагазъёсты лэсьтыны коньдон уг тырмы. Али со анай капиталэз басьтыны документъёс дася. Кирове берытскыны уг малпа. Ваньзы ӵош вож нуныез будэтон борды басьтӥськизы. Та учыръя али следствие мынэ. Борис Петров, Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кыскон суретъёс, спайсъёс вайо кышкытлык. Кылем ар пумын 300 пала улосчиосмылэн соосын сэрен тазалыксы уродмиз. Отысь котькуд ньылетӥез егитъёс. Наркотикъёсын нюръяськонъя службаысь ӧнерчиос верамъя, спайсъёсын герӟаськем югдур сюлмаськымон возиське. Мийым 370 адями наркотикъёсын вузкарем, возем понна кыл кутон улэ кыскемын. Отысь ог ӝыныез пытсэт сьӧры келямын. Туэ та ласянь ужъёс рос-просгес нуиськозы. Сюресъёсты тупатон ласянь уж мынэ Кизнер ёросын. Кылем аре сюрес лэсьтонлы 50 миллион манет кошкиз. Гравиен сюрес выльдӥзы Выль Мултан гуртэ. Туэ но кыӵе гуртэз ӟеч сюрес вите, тодмо ини. Туэ арлы тани милям, малпаськом, проект али лэсьтэмын ини, Нижний Чебья гуртэ, отчы сюрес туэ должны лэсьтыны. Соин каждый арлы кадь одӥг гуртэз ми поттӥськом бадӟым дуннее, шуом-а, мар-а. Кизнер ёрослэн сюресъёсъя фондаз туэ 10 миллион манет чакламын. Нырысь школа сюресъёсты. 125 адямилэсь тросгес улӥсьёсын гуртъёсысь сюресъёсты тупатъялозы-выльдозы. Сыӵе гурт одӥг кылемын, Улын Чабья. Туэ отысь сюрес вылэ луоен кӧльы вӧлдозы. Нош бӧрысь пичи гуртъёс борды басьтӥськозы. Глазкарын поисковикъёслэн «Новый факел» нимо отрядзы ужа. Трос аръёс ӵоже ини соос Бадӟым Атыкай войнае бырем солдатъёсты утчало, кылем арбериоссэс люкало. Поисковикъёслэн асьсэлэн музейзы но вань. Ӵапак отын матысь дыре выльдон-тупатон ужъёс кутскозы. Соосты вормонлы 70 ар тырмонлы вуттыны тыршозы. Ну, тӥни таиз тӥни милям пистолет, кобура, пистолет АТТ. Та советский солдат но именно офицерлэн. Тӥни со сохраниться кариськемын ӟеч, кылле вал болотоын, потому что. Таиз тӥни тоже интересный, мар, экземпляр. Противопехотная осколочная мина заграждения. Тӥни таос трос кылле отын. Гранатаос, пистолетъёс, патронъёс, пуляос, гильзаос. «Новый феникс» отрядлэн музеяз Быдӟым Атыкай ож вакытысь 100-лэсь ятыр арбериос. Ваньзэ пиналъёс асьсэос шедьтӥзы. Арлы быдэ, гужем но тулыс, соос ожмаськон интыосы потало. Берлозэ Ленинград улосын вал. Милям вань GPS-навигаторъёсмы. Ми отчы забить кариськом ваньзэ данныйёссэ, кытын шедьтӥм по спутнику. И такой-то номер солдата, да мар да, и ваньзэ останкиоссэ люкаськом отдельный пакетъёсы. И 9, так, 8 мая милям улэ ни захоронение общий. Котькуд экспедицилэн аслаз емышъёсыз. Туэ поисковикъёс война вакытысь куать медальонъёс шедьтӥзы. Одӥгез асьме улосчимылэн вал. Номерезъя ожгарчиез тодӥзы, Глазкарысь чыжы-выжыоссэ шедьтӥзы. Песятаезлэсь атайзэ шедьтӥз Ольга Булдакова но. Война кутскон аре песятаезлы 3 арес вал. Атаез сярысь со номыр но ӧз тоды. Поисковикъёсын ӵош, историез чакласа, соос кытын ожмаськемзэ, кызьы быремзэ тодыны быгатӥзы. Ольга вера, ужзэ сюлмысь яратэ. Мон шумпотӥсько то, что тодмотэм нимъёсты ми ӝутӥськом. Семьяосты шумпотон вайиськом. Соин ик мыным туж это яра, сыӵе уж. Быдӟым Атыкай ожын вормонлы Глазкарысь поисковикъёс али ик дасяськыны кутскизы ини. Пуктэм ужпумъёссы пӧлысь нырысетӥез — музеязы выльдон-тупатон ужъёс лэсьтыны. Собере ини татчы ветеранъёсты куное ӧтёзы, кышкемыт но кувононтэм дыръёс сярысь мадьыны. Нош 9-тӥ куартолэзь азьын соос бадӟым конференци радъялозы. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тодмо удмурт гожъяськись Николай Кузнецов бадӟым ужзэ быдэстӥз. Та нуналъёсы лыдӟисьёс кие вуиз «Спасители Отечества» книгаез. Со Быдӟым Вормонлы 70 аръем юбилеезлы сӥземын. Книгае 1400 пала батыр улосчиосмы сярысь гожъямъёс но туспуктэмъёс пыртэмын. Соос кӧня ке пӧртэм разделъёсъя люкылэмын. Николай Кузнецов чакламъя, ужез дуно ожгарчилэн чыжы-выжыосыз понна но, шаерчиос понна но, егитъёс, пиналъёс понна но. Та нуналъёсы шаермылэн пӧртэм сэрегъёсаз пумиськонъёс радъяськозы. Нырысетӥ презентациос ортчизы ини. Одӥг ёросэ потӥськом ке, ми одӥг гинэ презентаци ум ортчытӥське, куинь интыын, тани Кизнерын куинь интыын малпамын, собере вавожъёс монэ ӧте, Можга кармы ӧте, Можга педколледж, кытын мон дышетски педучилищеын. Мон малпасько, милям туж трос ужмы. Адямиослэн кылэмзы, адӟемзы потэ, но собере 70 ар тырмонэн валче малпай мон вань ёросъёсы, каръёсы вуыны. Удмурт классик берытскиз улосчиосыз доры. Ува ёросын удмурт гожъяськисьлы Пётр Блиновлы синпелет усьтӥськиз. Сое интыязы писательлэн вордскем гуртаз, Пекшуре. Памятникез адӟиз Юргис Алексеев. Пекшур Ува каргурт вӧзынгес ик интыяськемын, улӥсез кӧня ке гинэ кылемын. Ӵапак татын 101 ар талэсь азьвыл вордскиз удмурт литературалэн классикез Пётр Блинов. Табере татын солы синпелет сылэ. Буров фамилиез вал солэн, мумиз, в общем, со кызьы айытэк быдэсмем маке, вордскем маке. Мумиз сэрет ни бызиз, марым, Лекшуре, и со мумиз сэрен кошкыса тӥни Блинов фамилиез луиз солэн. Отчимезлэн фамилиез. Усыновить карем, и со Блинов гожтэм. Нош «Улэм потэ» романысьтыз валтӥсь героезлы писатель аслэсьтыз фамилизэ сётӥз — Демьян Буров. Синпелетэз писательлэн 100 аръем юбилеезлы вуттыны чаклало вал, но пӧртэм мугъёсын сэрен малпанзы кылем ар пумын гинэ улонэ пыӵаз. Памятник писательлэсь вакчи улон сюрессэ возьматэ. Ассэ романын со гожтэ, йыромем туриен но ӵошатэ, отын туриез но вань, тусбуез, аслаз тусбуез сяна. Собере шори пилиськем стелла, со ведь трагизмез возьматэ, со трагичностез улонэз, войнаын быремез сярысь. Соин ик малпамея ик лэсьтӥ. Пётр Блиновъя бадӟым уж нуэ Ува ёрос библиотека, татын солэн творчествоезлы сӥзем пӧртэм ужрадъёс ортчыло. Салонынмы милям вань ке отчы пиналъёс асьсэос театрализация но дасязы, и вал электронной презентация но возьматӥм улонэз но ужез сярысь. И туж тунсыко со ортчиз, и калыкез но трос вал, и пиналъёс тодо, и пиналъёслы кельше, и быгатыса возьматӥзы улонзэ но и произведениез. Ува ёрос библиотека Пётр Блиновлэсь творчествозэ калык доры вуттон ласянь азьланяз но ужалоз. Каргуртысь одӥгез школа писательлэсь нимзэ нуллэ ни, нош та ним паськытгес чузъяськыны, адӟиськыны кулэ, лыдъяло уваос. Юргис Алексеев, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь зоопаркын улӥсь Балу нимо тӧдьы гондырпилэн эшез кылдӥз. Забава нимо тӧдьы гондыр асьме доры Выль ар азьын вуиз Ленинград зоопаркысь, нош Балу Ижкаре Арктикаысь вуэмын. Пӧйшуръёс эшъяськизы ини, асьсэлэн вольеразы соос мылокыдо бызьыло, вуын уяло, шудо. Зоопарке лыктэмъёс соосты адӟыны быгато ни. Тодады вайтомы, кылем гужем Арктикаын анайзэс ыштэм кык гондырпиосты шедьтӥзы вал. Одӥгзэ Удмуртиысь зоопарк басьтӥз. Табере Ижкарысь зоопарк тӧдьы гондыръёсын узыргес луиз. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.